Жария, жария, жария. Жашыңада, қарыңа, арығыңада, семізіңеда, сұлуыңада, качоғыңада барыңыздарға бізден ыстық салам айтамыз. Сіздер менен сонын жаңылықты бөлішкені тұрамын. Этна Медиа KG сайтынан мұндан кейін сіздер онлайн кинотеатр арқылы сонын киноларды көре аласыздар. Сіздер кинотеатрға барып, уақытыңыздарды құрытпай, үйден отырып алып көргенге толық мүмкіншілігіңіздер бар. Андан сыртқары, бұл шыққан киноны кейінгі жыл YouTube-тан қашан шығады, ана YouTube-тан қашан көреміз деген проблеманың барысын Этна Медиа KG алып таштады. Анткені барлық жаңа шыққан киноларды сіздер ошол замат көре бастайсыздар. Төмендегі номерлерге, төмендегі сайттарға қосылып, чалып, сүйлөшүп, толук маалымат алсаңыздар дагы болот. Именно мен өзүм тартылган Томпошка Тония киносу канчадан бери биз YouTube каналына чыгарбай жатканбыз. Себеби ушундай сонун онлайн кинотеатры аркылуу сиздерге жеткиребиз. Барыңыздар биздин сайтка кошулуңуздар.